Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şurup tarifim var. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bir tane portakal kullanıyorum. Portakal bağışıklık sistemini güçlendirir. Gribe karşı oldukça güçlü bir etkiye sahiptir. Portakal C vitamini deposudur. Bağırsak florasını düzenler, gribe karşı oldukça güçlü bir savunma oluşturur. Portakalın üzerinden bir kapak kestim. Portakalın alt tarafını da düzelterek portakalın yuvarlanmamasını sağladım. Bıçakla orta kısmından bir miktar parçalıyorum. Portakalın içerisine başka malzemeler ekleyeceğim. Bu nedenle iç kısmını biraz boşaltıyorum. Sadece birkaç tatlı kaşığı alıyorum. Portakalın tamamını boşaltmıyorum. Portakalı bir kenara alarak diğer malzememe geçiyorum. Zencefil kullanacağım. 8-10 gram kadar zencefil. Fazla kullanmayalım. Zencefil soğuk algınlığı, grip ve nezleye karşı oldukça etkilidir. Balgam söktürücü özelliği vardır. Ayrıca kalp damar sağlığı için de çok faydalıdır. Zencefili bu haliyle bulamazsanız eğer toz halinde satılanları da kullanabilirsiniz. O da aynı etkiye sahiptir. Hazırladığım bu şurup tamamen doğal ürünlerden elde edilmiş bir şuruptur. Rahatsızlığı olanlar, özellikle kalp damar rahatsızlığı olanlar, sindirim yolu rahatsızlığı olanlar, tansiyon, şeker gibi kronik rahatsızlığı olanlar veya böbrek rahatsızlığı olanlar muhakkak doktorunuza danışarak bu şurubu kullanın. Doktora danışmadan kesinlikle hiçbir ürünü kullanmayın. Küçük küçük doğramış olduğum zencefilleri portakalın içerisine boşaltıyorum. Portakalımı kan portakalı tercih ettim. Dilerseniz siz diğer portakalları da tercih edebilirsiniz. Bütün portakallar aynı vitamin değerine sahiptir. Portakalı bir kenara alıyorum ve şimdi diğer malzememe geçiyorum. Üçüncü malzeme olarak bir diş sarımsak kullanacağım. Bıçakla yine küçük küçük parçalara ayırıyorum. Sarımsak bağışıklık sistemini güçlendiren bir yapıya sahiptir. Soğuk algınlığı, nezle, grip gibi rahatsızlıklarda oldukça etkilidir. Mide rahatsızlıklarına ve tansiyona iyi geldiği söylenir. Ayrıca uzmanlar sarımsağın kanser oluşumunu engelleyici bir özelliğe sahip olduğunu söyler. Sarımsağı da portakalın içerisine boşalttım. Bu malzemelerin üzerine bir tatlı kaşığı dolu dolu olacak şekilde organik bal ekleyin. Organik bal bakterileri öldürme gücüne sahiptir. Boğaz tahrişini önler, ayrıca antibiyotik bir etkisi vardır. Bu şekilde portakalı 2 saat veya 3 saat kadar beklettik ve içerisindeki malzeme biraz sulandı. Şurubumuz kullanılmaya hazır hale geldi. Son olarak limon sıkacağından portakalı sıkacağım ve bütün sularının akmasını sağlayacağım. Bu şurubu sabah ve akşam bir yemek kaşığı olacak şekilde kullanabilirsiniz. 12 yaşından büyükler 2 kaşık da kullanabilir. Çocuklar bir tatlı kaşığını aşmamasında fayda var. Bebeklerde kullanmayı düşünüyorsanız öncelikle doktorunuza danışarak kullanmanızı tavsiye ederim. Limon sıkacağından geçirdiğim için pütürleri bir miktar alt tarafa geçti. Dilerseniz çay süzgeciyle de tekrar süzerek kullanabilirsiniz. Herkese afiyet, şifa olsun, sağlıklı günler diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.